Croeso cynnes iawn a diolch yn fawr iawn am ddwad i'n gwasanaeth y pnawn yma. Very warm welcome and thank you for coming to our service this afternoon. Byddwn yn trio ateb yn araf iawn heddiw. We're going to try and answer very slowly today for those of us who are first learning. Um, GIE, I will try, felly newch chi helpu fi hefyd. Felly, da ni'n dechrau ar tudalen 6 a 7. We begin on pages 6 and 7. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Byddwch yn dirion wrth eich gilydd, yn dyner eich calon, yn maddau i'ch gilydd fel y maddeuodd Duw yng Nghrist i chwi. Dad nefol, y mae pob calon yn agored i ti. Ni allwn guddio un dim oddi wrthyt. Glanha ni â fflam dy ysbryd glân, er mwyn i ni dy garu a'th addoli'n ffyddlon, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd trugarha. Crist trugarha. Arglwydd trugarha. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Er mwyn dy fab Iesu Grist a fu farw drosom, maddea inni'r cwbl a aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw, sy'n maddau i bawb sy'n wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, a'ch rhyddhau o bechod, eich cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist, ein Harglwydd. Amen. Gweddiwn. O Dduw, na allwn hebo ti ryngu bodd i ti, o'th drugaredd, caniatâ fod i'th lân ysbryd ym mhob peth gyfarwyddo a lliwio ein calonnau, trwy Iesu Grist ein Gwaredwr. Amen. Offrwm glod i'r uchel ddiw. Offrwm glod i'r uchel ddiw. Gwrandewch, fy mobl, a llefaraf, dygaf dystiolaeth yn dy erbyn o Israel. Myfi yw Duw, dy Dduw di. Ni cheryddaf di am dy aberthau, Oherwydd y mae dy bwyth offrymau'n wastad ger fy mron. Offrwm glod i'r uchel Dduw. Ni chymeraf fustach o'th di, na bychod gefyr o'th gorlannau. Oherwydd eiddo fi holl fustfilod y goedwig, a'r gwartheg a'r fil o fryniau. Yr wyf yn adnabod holl adair yr awyr, ac eiddof fi holl greaduriaid y maes. Offrwm glod i'r uchel Dduw. Pe bawn yn newynu, ni ddywedwn wrth i ti, oherwydd eiddof fi'r byd a'r hyn sydd ynddo. A fwytaf fi cig eich teirw, neu yfed gwaed eich bychod gefyr? Offrwm glod i'r uchel Dduw. Rhowch i Dduw offrymau diolch, a thalwch eich addunedau i'r goruchaf. Os gelwi arnaf yn nydd cyfyngder, fe'th waredaf, a bydda fy anrhydeddu. Offrwm glod i'r Uchel Dduw. Darlleniad o lyfr y proffwyd Eseia. Fel hyn y dywed yr Arglwydd, Clywch air yr Arglwydd, chwi reolwyr Sodom. Gwrandewch ar gyfraith ein Duw, chwi bobl Gomorra. Beth i mi yw eich aml aberthau, medd yr Arglwydd? Cefais syrffed ar boeth offrwm o hyrddod a braster anifeiliaid. Ni chaf bleser o waed bustych nac o ŵyn na bychod. Pan ddewch i ymddangos o'm blaen, pwy sy'n gofyn hyn gennych, sef mathru fy nghynteddau? Peidiwch â chyflwyno rhagor o offrymau ofer. Y mae arogl darth yn ffiaidd i mi. Gŵyl y newydd loer, sabothau a galw cymanfa. Ni allaf oddef drygioni a chynulliad sanctaidd. Y mae'n gas gan fenaid eich newydd loerau a'ch gwyliau sefydlog. Aethant yn faich arnaf, a blinais eu dwyn. Pan ledwch eich dwylo mewn gweddi, trof fy llygaid ymaith. Er i chwi amlhau eich ymbil, ni fynnaf wrando arnoch. Y mae eich dwylo'n llawn gwaed. Ymolchwch, ymlanhewch. Ewch â'ch gweithredoedd drwg o'm golwg. Peidiwch â gwneud drwg. Dysgwch wneud daioni. Ceisiwch farn, achubwch gam y gorthrymedig, amddiffynnwch yr amddifad, a chymerwch blaid y weddw. Clywch air bywyd i'n byd. Diolch a fod i Dduw. Haleliwia. Ewch gan hynny a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd. Yr arglwydd a fo gyda chwi. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Matthew. Bryd hynny, meddai Iesu, Peidiwch â meddwl mai i ddwyn heddwch i'r ddaear y deuthum. Nid i ddwyn heddwch y deuthum, ond cleddyf. Oherwydd deuthum i rannu dyn yn erbyn ei dad, a merch yn erbyn ei mam, a merch yng nghyfraith yn erbyn ei mam yng nghyfraith. A gelynion rhywun fydd ei deulu ei hun. Nid yw'r sawl sy'n caru tad neu fam yn fwy na myfi yn deilwng ohono fi, ac nid yw'r sawl sy'n caru mab neu ferch yn fwy na myfi yn deilwng ohono fi. A'r sawl nad yw'n cymryd ei groes ac yn canlyn ar fy ôl i, nid yw'n deilwng ohono fi. Yr un sy'n ennill ei fywyd a'i cyll, a'r un sy'n colli ei fywyd er fy mwyn i a'i hennill. Y mae'r sawl sy'n eich derbyn chwi yn fy nerbyn i, a'r sawl sy'n fy nerbyn i yn derbyn yr hwn am hanfonodd i. Pwy bynnag sy'n derbyn proffwyd am ei fod yn broffwyd, fe gaiff wobr proffwyd. A phwy bynnag sy'n derbyn un cyfiawn am ei fod yn un cyfiawn, fe gaiff wobr un cyfiawn. A phwy bynnag a rhydd gymaint a chwpanaid o ddŵr oer i un o'r rhai bychain hyn am ei fod yn ddisgybl. Yn wir, rwy'n deud wrthych, ni cyll ei wobr. Pan orffennodd Iesu ddysgu ei ddeuddeg disgybl, symudodd oddi yno er mwyn dysgu a phregethu yn eu trefi hwy. Dyma efengyl yr Arglwydd. Moliant i ti, o Grist. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Wel, efallai i ni ystyried y darlleniad o'r Efengyl heddiw braidd yn rhyfedd. Ac eto, ym mhob cenhedlaeth, mae disgyblion wedi cael eu herio gan eu neges genhadol. Mae'n ymwneud â sut rydyn ni'n dehongli'r efengylau ac yn eu byw nhw allan yn ein bywydau o ddydd i ddydd. Mae'n alwad i ni ail edrych ar ein ffydd Gristnogol ein hunain ac ystyried os ydym wedi ei ail-lunio i siwtio'n hunain, yn hytrach na bod yn ffyddlon i'w neges ganolog. Mae Iesu'n siarad am wobr, a'r hyn mae'n ei olygu i fod yn ddisgybl yng nghynllun Duw ar gyfer y byd, o ran cenhadaeth yr eglwys. Nid yw ein patrymau parhaus o fywyd eglwysig yn amlwg yn cyflawni yn ddigon aml yr hyn ddylai, sef mewnlifiad rheolaidd o ddisgyblion newydd, ac mae angen i ni gofleidio'r heriau a'r cyfleoedd sydd o'n blaen. Felly, sut y gallwn ennill ymddiriedaeth y gymdeithas fodern mewn byd ble mae cymaint o ddiffyg ymddiriedaeth mewn crefydd? Yn y man cychwyn, mae'n rhaid dechrau gyda ni ein hunain. Mae angen i ni fynd i'r afael o ail-ddychmygu ac adnewyddu ein ffydd, ein gwybodaeth ein hunain o'r Ysgrythur, ein dealltwriaeth a'n potensial i ymestyn allan at eraill. Mae angen i ni ddod o'r newydd yn fudiad Iesu. Ond, er mwyn gwneud hynny'n effeithiol, mae angen i ni wybod yr hyn yr ydym yn ei gylch fel Cristnogion. Mae a wnelo'r bywyd Cristnogol ac ymrwymo mewn cenhadaeth yn y byd hwn, yn hytrach na blaenoriaethu pethau materol, neu boeni am yr hyn y mae eraill yn ei feddwl ohonom. Dylem fod yn ffyddlon i'r Duw a ddatguddiwyd yn Iesu uwch ben dim teyrngarwch eraill. Hyd yn oed y rhai dyfnaf o gartref a theulu. A byw bywyd sy'n gwrthsefyll trais, bywyd sy'n ymddiried yn Nuw ac yn nyfodol Duw. Mae Iesu'n siarad am adeg pan fydd dyfarniad yn dod. Felly, mae ceisio cadw ein ffydd yn breifat yn ofer. Dylem boeni mwy am blesio Duw, yn hytrach na bod ofn yr hyn y mae eraill yn ei feddwl ohonom. Dywedodd Archesgob Andrew mewn cyfarfod o'r corff llywodraethol beth amser yn ôl mai nid techneg yw efengylu, ond ffordd o fyw. Ac aeth ymlaen i gyflwyno cynnig i roi efengylu yn ôl wrth galon yr eglwys. Byddwn yn gofyn yn daer i chi weddïo am hyn. Mae'n gyfle i ni edrych ar a gwerthuso'r hyn ydym yn ei wneud ar hyn o bryd, i weld beth yw'r anghenion yn ein cymunedau, a meddwl am ffyrdd y gallwn ddweud ein stori a rhannu cariad Crist gydag eraill. Mae Bill Hybels yn ei lyfr Courageous Leadership o'r 2002 erbyn hyn yn awgrymu os byddwch yn anrhydeddu Duw ym mhopeth, bydd Duw yn eich anrhydeddu. Bod pobl o bwys i Dduw. Ac mai yr eglwys leol yw gobaith y byd. Does dim byd tebyg i'r eglwys leol pan mae'n gweithio'n iawn. Mae ei harddwch yn annisgrifiadwy, ei grym yn rhyfeddol, a'i photensial yn ddi-derfyn. Yr hyn sydd ei angen yma yw'r rhodd o ddirnadaeth. Gwnawn hyn gyda chymorth yr Ysbryd Glân. Dywedir wrthym fod pwy bynnag sy'n ein derbyn ni yn derbyn Iesu. Pan fyddwn yn efengylu neu gymryd rhan mewn cenhadaeth yr eglwys, rydym yn cynrychioli Iesu. Dyma'r hyn y mae'n ei olygu i fod yn ddisgybl. Gadewch i ni weddïo'n daer. Y bydd yr Ysbryd Glân yn ein hysbrydoli i edrych ymlaen gyda gobaith, yn hytrach na anobaith. A dilyn esiampl y diweddar fam neu Sant Teresa o Galcutta, gan weld Crist yn yr holl rai yr ydym yn eu gwasanaethu. Os byddwn yn mabwysiadu'r math hwn o agwedd, byddwn yn ymhyfrydu ym mhopeth a wnawn ac yn teimlo'n llawn egni. Rydym yn llys genhadon dros Grist. Os ydym yn ffyddlon i'n galwad, byddwn ninnau hefyd yn cael ein gwobrwyo am ein ffyddlondeb. Wrth i ni weld bywydau'n cael eu newid a theyrnas Dduw yn dod i ffrwyth yn ein cymunedau. Cofiwch eiriau'r Iesu pan ddywedodd, A phwy bynnag a rydd gymaint â chwpanaid o ddŵr oer i un o'r rhai bychain hyn am ei fod yn ddisgybl, yn wir, rwy'n dweud wrthych, ni chyll ei wobr. Yn olaf, ym mhopeth a wnawn, bydded i ni roi'r gogoniant i Dduw, wrth i ni gadw ein llygaid ar Iesu a gweithio gyda'n gilydd yng ngrym yr Ysbryd Glân. Amen. Yn nerth yr ysbryd ac mewn undeb â Christ, gweddïwn ar y Tad. Holl alluog Dduw, ein Tad nefol, a fewais troi dy fab Iesu Grist rando arnom pan weddïwn mewn ffydd. Nertha Andrew ein Archesgob, a David Esgob Enlli, a'th holl eglwys yng ngwasanaeth Crist. Boed i'r rhai hynny sy'n cyffesu dy enw fod yn un yn dy wirionedd, cyd-fyw yn dy gariad, a datgelu dy ogoniant yn y byd. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Dyro foethineb i bawb mewn awdurdod, a cyfarwydda'r genedl hon a phob cenedl arall yn y ffyrdd cyfiawnder a heddwch. Gweddïwn dros wledydd lle mae gwrthdaro a rhyfel. Gweddïwn dros Wcráin, Gaza ac Israel. Boed i ni anrhydedd ein gilydd a cheisio lles pawb. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Cysura ac iachâ bawb sy'n dioddef o ran corff, meddwl neu ysbryd. Gweddïwn dros y rhai rydan ni'n eu hadnabod o'n cymunedau. Rho iddynt feldr a gobaith yn eu trafferthion, a dyro iddynt lawenydd dy iachawdwriaeth. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Gwrando ni wrth i ni gofi o'r rhai hynny a fu farw yn ffydd Crist. Yn ôl dy addewidion, caniatâ i ni gyda hwy ran yn dy deyrnas dragwyddol. Gorffwys tragwyddol doro iddynt o fyw, a llawenychyd goleuni gwastadol arnynt. Gorffwysid hwy mewn tangnefedd, a chyfodi mewn gogoniant. Gan ymlawenhau yng nghymundeb deiniol a'r holl saint enlli, cyflwynwn ein hunain a'r greadigaeth gyfan i'th gariad dithail. Dad trugarog, derbyn y gweddïau hyn er mwyn dy Fab, ein Gwaredwr Iesu Grist. Amen. Dywedodd Iesu, Dyma fy ngorchymyn, carwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Tangnefedd yr Arglwydd a fo gyda chwi bob amser. A hefyd gyda thi. Rhannwn arwydd o dangnefedd. Dathlwn gyda'n gilydd roddion a gras Duw. Cymerwn y bara hwn, cymerwn y gwin hwn, i ddilyn esiampl Crist ac i ufuddhau i'w orchymyn. Yr Arglwydd a fo gyda chwi. Dychefwch eich calonnau. Diolchwn i'r Arglwydd ein Duw. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ym mhob lle yw diolch i ti, Dad sanctaidd, holl-alluog a byth-ddiwiol Dduw, trwy Iesu Grist, ein Harglwydd. Gan mai ef yw ein hachoffeiriaid mawr a'n rhyddhaodd o'n pechodau, ac yn gwnaeth yn offeriadaeth frenhinol yn dy wasanaethu di, ein Duw a'n Tad. Felly gyda llu'r angylion a holl gwmpeini'r nef, Cyhoeddwn ogoniant dy enw, ac ymuno â hwy yn eu hemyn di-derfyn o fawl. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd Arglwydd, Duw gallu a nerth, nef a dea sy'n llawn o'th ogoniant. Hosanna yn y goruchaf. Bendigedig yw'r hwn sy'n dyfod yn enw'r Arglwydd. Hosanna yn y goruchaf. Pob moliant a diolch i ti, y gwir a'r bywiol Dduw, creuwr pob peth, rhoddwr bywyd. Lluniais ni a dy ddelw dy hun, ond yr ydym ni wedi difwyno'r ddelw honno a syrthio'n brin o'th ogoniant. Rhoddwn diolch i ti am anfon dy fab i rannu ein bywyd ni. Fe'i hildiaist i farwolaeth fel y câi'r byd ei achub, a'i atgyfodi oddi wrth y meirw, fel y bo i ni fyw ynddo ef, ac yntau ynom ninnau. Sancteiddia a'th ysbryd, y bara hwn a'r gwin hwn, dy roddion i ni, fel y bont i ni, yn gorff a gwaed ein Iachawdwr Iesu Grist. Y nos y bradychwyd ef, cymerodd fara, ac wedi rhoi diolch, fe'i torrodd a'i roi i'w ddisgyblion gan ddweud, Cymerwch, bywtewch, hwn yw fy nghorff a roddir drosoch. Gwnewch hyn er cof amdanaf. Yr un modd ar ôl swper, cymerodd y cwpan, ac wedi rhoi diolch, fe roddodd iddynt gan ddweud, Yfwch o hwn, bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed o'r cyfamod newydd, a dywelltir drosoch a thros lawer er maddeuant pechodau. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, er cof amdanaf. Gadewch i ni gyhoeddi dirgeledd y ffydd. Bu farw Crist, atgyfododd Crist, daw Crist mewn gogoniant. Fel y gorchmynnodd ef i ni, o Dad, yr ydym yn cofio Iesu Grist, dy Fab, gan gyhoeddi ei farwolaeth fuddugoliaethus a chan ymlawenhau yn ei atgyfodiad, a disgwyl iddo ddod mewn gogoniant. Deuwn â'r bara hwn a'r cwpan hwn i ti. Derbyn ein habeth o ddiolch a moliant. Adfer ac adfwya dy holl bobl. Adnewydda ni a phawb y gweddïwn trostynt a'th ras a'th fendith nefol. A derbyn ni yn y diwedd gyda'th holl saint, y llawenydd di-derfyn hwnnw a addawyd i ni gan dy Fab, ein Harglwydd Iesu Grist. Trwyddo ef, gydag ef, ynddo ef, yn un dod o'r Ysbryd Glân, eiddo ti, Dad holl alluog, yw pob anrhydedd a gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fel y dysgodd ein iachawdwr ni, gweddïwn yn hyderus. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddia dy enw. Deled dy deyrnas, gwnele dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara bynyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuon ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r gallu, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yr ydym yn torri'r bara hwn i rannu yng nghorff Crist. Yn una'n llawer, un corff ydym, gan ein bod ni oll yn rhannu'r un bara. Oen Duw, sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, triga har wrthym. Oen Duw, sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, triga'r har wrthym. Oen Duw, sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, dyro i ni dangnefedd. Iesu yw Oen Duw, sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, gwyn ei byd y rhai a elwir i'w swper. Waredwr, nid wyf yn deilwng i'th derbyn, ond dywed y gair, a chaf i iachau. Diolchwch i'r Arglwydd, oherwydd glaslon yw ef, ei gariad sy'n dragywydd. Diolch yn i ti, ein tad, am ein porthi â chorff a gwaed dy fab, yn y sacrament sanctaidd hwn, y cawn trwyddo sicrwydd o'r gobaith am fywyd tragwyddol. Offrymwn ein hunan yn aberth bywiol i ti. Cadw ni yng nghymdeithas ei gorff yr eglwys, ac anfon ni allan yn nerth dy ysbryd, i fyw ac i weithio er mawl a gogoniant i ti. Amen. Yr Arglwydd a fo gyda chwi. Bydded i gariad Crist Iesu eich dwyn ato'i hun, bydded i'w rhym eich cynnal yn ei wasanaeth, a'i orfoledd lenwi'ch calon. A bendith Duw holl alluog, y Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân, a fywyn eich plith, ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen. Ewch mewn tangnefedd i garu a gwasanaethu'r Arglwydd. Yn enw Crist. Amen.